Luapula ni ncende imo iyaba ku kapinda ka kukuso mu calo ca Zambia. Iyi ncende yaishibikilwa ku bwingi bwa menshi elyo ne sabi. Bushe kuti twalima shani isabi? Icantanshi kupanga icishiba no kufwaya imbuto nangula ama fingerlings. Nga mwacite fyo, mwabika mu cishiba elyo nomba mwaamba ukubikamo manure ukufuma ku fitekwa ilyo isabi talilafisha 100 grams. Nga cakwebati isabi lyakwanya 100 grams, mufwile nomba mwaamba ukubikamo ifyakulya na fimbi. Kupanga ifyakulya ifi, ifyo mwingabomfya ni fi: ibende no mwishi nangula icigayo, sefa na masaka, icakusankanishishamo, imbeketi elyo ne cakupiminako. Ifyakubomfya: icipimo cimo ubufungau bwe sabi, icipimo na citika ubunga bwa soya beans, ifipimo 3 ifya nsembe ne cipimo cimo ica mito. Nga tamukwete insembe kuti mwabomfya ubunga bwa tute ne filimwa ifyapala bondwe nangula kanunka. Nga mwakolonganika ifi fyonse, ifyakucita ni fi. First, saluleniko soya beans yenu no kwabikila kalundwe. Icakonkapo, anikeni kalundwe na fimbipo ifyakupangila. Icakonkapo, kuutwa ifi fintu nangula ukutwala ku cigayo. Nga mwatwa, sefeni bwino bwino ubunga bwenu ubwa soya beans. Elyo nomba kuti mwatampa ukusankanya ifyakupangila ifyakulya fyenu nga ifi. Balilenipo ukusankanya ifili mu bunga nangula ifyauma fyonse ukubomfya kapu pakwebati mwapima bwino bwino. Sankanyeni bwino bwino ifi fyonse ifyauma pakwebati fyasankana bwino. Nga fyasankanishiwa, ambeni ukubikako amenshi panono panono ilyo mulesankanya ne minwe. Mpaka fye fyaamba ukwikatana. Nga fyaikatana, ninshi lyena mufwile mwafwaya impasa nangu amasaka apakwanika pakwebati fyauma. Mwasalanganya bwino bwino pakwebati fyauma bwino. Ilyo muleanika, mumone ukwebati ifi fyakulya fyasungwa bwino ku tushishi na fimbi ifingalya. Sungileni ifi fyakulya mu masaka mu ncende iyauma bwino bwino lelo umwatalala. Mwabombeni mukwai, namupanga kale ifyakulya fye sabi.